Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita wa sallamta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, para penghulu, para kiai, bapak-bapak dan ibu-ibu tiang, saudara maupun saudari, singkatnya jamaah pengajian malam Ahad Dusun Karang Tengah Ai Ampat yang semoga senantiasa tekicanan kesehatan, tekicanan keberkahan, tekicanan kemudahan dan pertolongan oleh Deside Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang, insyaallah eleq malem mangkin niki temulai pembahasan tentang masalah fikih. Insyaallah untuk pertemuan mangkin niki tebahas tentang rukun-rukun wudu. Ya, mungkin niki pembahasan yang napi aran yang dasar. Pembahasan tentang mulu niki adalah pembahasan yang dasar. Ya, mungkin sebagian besar dari tiang pelungguh senamian mungkin sampun belajar, sampun tau, laguq ndeqne masalah teurang, temudzakarah. Semoga insyaallah adene mantep ibadah te, adene kena ibadah te sesuai tuntunan Deside Allah kance Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi rukun wudu niki penting. Amun te ndeq gaweq atau ndeq tegaweq secara sempurna rukun wudu niki bisa mengakibatkan solat te ndeqne sah. Jadi amun te seandainya misalkan ajak-ajak, asal-asalan care te mulu, niki mulun te doang ndeqne sah, laguq sembahyang te atau ibadah-ibadah yang mengharuskan mulu niki juga ndeqne sah. Amun ndeq kena care te mulu, ndeqne kena, ndeqne sah sembahyang te. Atau ndeqne sah napi aran sentuh Quran atau tegel Quran atau ibadah-ibadah saq mewajibkan mulu atau wudu. Oleh karena niki perlu tetaoq secara pasti, secara benar berembe care te ngulu saq teajah oleh Deside Allah dan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi fardu niki wajib tegaweq. Amun ndeq tegaweq atau misalkan gaweq maraq baruq tiang badaq niki, amun araq anggota wudu niki ndeqne sempurna. Misalkan bisoq teime araq ndeqman tebisoq walaupun sekediq. Bisoq tenai laguq araq ndeqman tebisoq sekediq. Niki ndeqne sah wudu te. Walaupun sekediq ndeqman tebisoq, niki ndeqne sah wudu te. Maka wudu niki harus teadeng-adeng, harus tehati-hati, aden te mauq pahale langan Deside Allah Subhanahu wa taala. Nah, sopoq jelo Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam uleq langan peperangan. Uleq langan peperangan niki, nah, singgah mentelah eleq sopoq masjid jaqne sembahyang. Nah, jari para sahabat bejulu nane mulu. Langan jauq Deside Nabi serminane araq sahabat Ngulu laguq ndeqne sempurna carane ngulu. Ie masih araq maraq koin, maraq kepeng logam niki ndeqman tebisoq leq bagian kumitne, leq mudi. Nah, nun serminan isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam langan jauq nengkerak. Wailun lil aqabi minan nar. Jadi langan jauq Deside Nabi siliq semprak sahabat niki. Jadi napi bahasene ndeq kene langsung menggah wailun lil aqabi minan. Celake dengan saq ndeqne bisoq kumitne secara sempurna. Napi mauqne? An-nar. Tumit niki jane tesiksa leq api neraka. Jadi ndaq teempahang, ndaq teanggep remeh. Yang penting tebisoq kadang, bisoq teime ndeqne sampe siku, bisoq temue laguq ndeqne sampe napi aran sesuai saq teajah, bisoq tenai laguq sampe bawaq mata kaki. Nah, niki wudu seperti niki ndeqne sah. Amun ndeq sah wuduqte, otomatis ndeqne sah sembahyangte. Nah, ibu-ibu dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, jadi wudu niki selain sebagai kunci pembuka solat, laguq amun teserius ngulu, tebeng tepahale, tebeng teganjaran oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ibadah saq tegawe niki langan kodeq sampe ibadah saq beleq ndeq naraq sie-sie. Jadi saq ibadah ketaatan saq gawe tiang pelungguh senamian niki ndeq naraq sie-sie, selapuqan tebayah isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesimpen, tecatet, jemaq, dan tebait setelah temeninggalkan dunia niki. Eleq kubur tejaq tedatengi isiq ibadahte. Eleq jemaq amun teleq akhirat, ie teterima ibadah-ibadah saq tegawe niki. Jadi mangkin merase ape upaqte, ape mauqte, memang ndeqman tepesenggitan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngulu doang niki, nah, amun te serius, amun te solah entan tegawe, basen Deside Nabi, pertame, dose-dose tiang pelungguh senamian niki jane teampuni. Kire-kire araq ndeq mele tampuni dose? Selapuqante mele tampuni dose. Sengaq ite manusie ni ndeq naraq sempurna. Sai-sai saq aran manusie, saq aran manusie insan niki dari kata nisyan, insan, girang lupaq, girang salaq. Selapuqante, entah ie kiai, entah ie tuan guru, entah ie sai, saq aran manusie ndeq telepas dari kesalahan. Cuman kesalahanne bede-bede. Amun si A terjatuh dalam dosa maling, terjatuh dalam dosa merampok, dalam dosa zina. Laun amun ulama lain jenis dosene ini. Ini hasad. Akhirnya saling menjatuhkan satu sama lain. Terjadilah pertumpahan darah. Maraq lain antara Imam Az-Zuhli, Yahya Az-Zuhli kance muridne Imam Al-Bukhari. Imam Bukhari niki masih bajang laguq hapal ratusan ribu hadis. Sampai-sampai ulama-ulama eleq Bukhara ini mengatakan, jaqne dateng jok daerah teni araq seorang kanak bajang. Aranne Muhammad bin Ismail Al-Bukhari, jane dateng, hafalanne bagus dan seterusnya. Nah, none dateng Imam Bukhari, milun berajah leq gurune. Tiba-tiba murid-murid niki, ulama-ulama saq lain niki, akhirnya condong leq Imam Bukhari saq masih bajang. Akhirnya timbullah, napi aran, rasa hasad, rasa iri langan gurune saq aran Al-Imam Yahya Az-Zuhli. Akhir napi? Tepitnahlah Imam Bukhari niki. Oh, Imam Bukhari ni pemahamanne ini, akhirnya beliau niki uleq jok daerahne teusir. Akhirnya beliau meninggal eleq tengah jalan dalam keadaan, napi aran, faj'atan, meninggal tiba-tiba. Laguq mangkin kitabne Imam Bukhari saq teparan Sahihul Bukhari, mbe-mbe taoq te, napi aran, mbe-mbe pondok pesantren, mbe-mbe negara, ia adalah kitab yang terbaik setelah Al-Quran, Sahihul Bukhari. Jadi kitab selapuq buku agama mesti araq riwayat Imam Bukhari, riwayat Imam Bukhari, langan kitab saq kodeq sampai beleq. Jadi masing-masing. Jadi laguq maraq basen Deside Nabi, "Kullu bani Adam khatta'un." Selapuq searan manusia niki jane salaq. Nah, iye butuh perlu ngaji. Ndeq saq ngaji niki dengan saq suci doang. Saq pendose adeq tetaeq jok masjid. Saq besalaq adeq tetaeq jok masjid. Adeq tedengah pengajian, adeq temulai sembahyang, adeq temulai berzikir, berdoa. Oh, amun masjid niki khusus untuk dengan saq suci-suci, ndak. Selapuqante harus tetaeq masjid. Sengaq napi? Sengaq maraq basen Deside Nabi, "Kullu bani Adam khatta'un." Searan manusia niki ite salaq. Ite bedue dose. Selapuqne base Nabi ndeq naraq kecualian. Kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie maksum, Nabi Muhammad niki ndeq naraq kesalahan. Laguq napi base Nabi? "Wa khairul khatta'in at-tawwabun." Laguq sesolah-solah dengan saq bedose, sebagus-bagus dengan saq bedue kesalahan, amunne salaq langsung ne tobat. Amunne bedose langsung ne tobat. Niki sebagus-bagus dengan saq bedose basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, jari tekembali jok pembahasan ngulu niki. Jari ngulu niki amun tiang pelungguh senamian gawe bagus-bagus, solah-solah, sesuai maraq perintah Deside Nabi, maka basene Deside Nabi, "Ala adullukum, wahai umat, mele ndeq tiang badaq tiang pelungguh senamian, mele ndeq tiang ceritaq," basen Deside Nabi, "ma yamhullahu bihil khataya." Sesuatu ibadah, amun tiang pelungguh gawe ibadah niki, jaq teapus, jaq teapus dose-dosente. Wa yarfa'u bihid darajat, kance jane teangkat derajatte oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite niki sangat butuh tehapus dose-dose. Ite niki sangat butuh teangkat derajatte oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eleq dunie doang selapuqane mele taek pangket. Eleq dunie doang selapuqan mele jari statusne tinggi. Ndeq mele jari dengan miskin, mele jari dengan sugih. Ndeq mele jari napi aran pejabat rendahan, mele jari pejabat tinggi. Bila perlu sampai amun polisi sampai jenderal. Bila perlu amun eleq anu sampai kepala dinas dan seterusnya. Selapuqante berlomba-lomba adene taek pangkette. Nah, mangkin amun mele pangket saq lebih tinggi, langsung tinggi eleq hadepan pencipta tiang pelungguh senamian. Adene tinggi pangkette eleq napi? Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana, berembe carente adene taek pangkette, adene taek derajatte? Nah, basen Deside Nabi, "Qalu bala ya Rasulullah." Nah, para sahabat saq bedengah niki langsung cemuh. Tebadaq Deside Nabi, mele ndeq side tiang badaq saq apus dose kance saq angkat pangket, saq angkat derajat. Para sahabat dengah niki langsung cemuh. "Bala ya Rasulullah." "Oh, nggih. Wahai Rasulullah, napi?" Beketuan. Qala isbaghul wudu alal makarih. Saq pertame niki adalah pelungguh ngulu dengan sempurna. Ngulu solah. Berarti amun te ngulu asal bisoq ime kolet-kolet, terus mue kolet-kolet, nai kolet-kolet, jelap taek jok masjid, ndeq temauq napi aran keutamaan saq tesebut oleh Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Endah pertame ndeq temauq saq niki, saq kedue ndeq ne sah sembahyangte mun maraq niki. Jadi harus teadeng-adeng. Nah, teadeng-adeng laguq kenaq. Ndaq tegopoh-gopoh, pokok napi doang te mele gawe niki, aden te adeng-adeng. Ngulu harus adeng-adeng, aden te mauq. Sembahyang, ndaq te maraq base Nabi, maraq kedit atau maraq manuk saq nutuq. Nah, mun wah mauq, Langsung nyetetan. Semua sembahyang. Sembahyang sunnah, sembahyang wajib, terawih, ndaq tegopoh. Laguq mele ente misalkan mauq adene 23 rakaat. Percuma ente mele ente lueq laguq gopoh. Araq basen Deside Nabi tentang al-musi' sholatahu. Saq lengi solatne. Araq hadis tentang yang dikenal dengan hadis al-musi' sholatahu. Dengan saq lengi sembahyangne. Jadi sopoq jelo araq sahabat sembahyang. Selesai sembahyang, gopoh entan solat, langsung dateng jok Deside Nabi. Ndeqman tejawab salam, Deside Nabi bebase, "Irji', tulak jelapan. Fasalli, sembahyang malik. Fa innaka lam tusalli, side ni ndeqman de sembahyang." Malik netulak, sembahyang gopoh. Ngebut tan sembahyang, malik jaq salam Deside Nabi, malik suruh tulak. "Irji', tulak. Fasalli, malik sembahyang. Fa innaka lam tusalli, side ni ndeqman de tehitung sembahyang." Malik tulang. Akhirnya saq telu kali, "Mohon maaf, iye mbe saq serminan de baruq niki?" "Iye wah, penaoq tiang." Basene, "Enggaq engkah tiang taoq." Akhirnya tesuruq, "Oh, amun de napian ruku, maka ruku dengan tumakninah. Amun te sujud, aden tumakninah. Amun te i'tidal, aden tumakninah." Mbe saq teparan tumakninah niki? Mane-mane, amun te nganjeng, amun te sujud, mane-mane ukuranne ite bace subhanallah. Ndaq, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niki ite olahraga aranne. Nah, jari Allahu Akbar, subhanallah misalkan sekali cukup, atau subhana rabbiyal a'la, ae. Atau misalkan, amun te mele jelapan subhana rabbiyal a'la, ae. Yang penting ukuran tumakninah niki basen ulama maraq dengan bace subhanallah sekali. Laguq kan ite amun te coba mangkin, amun te bedagang coba. Lalu nde berusaha jok peken. Jelap-jelap tande anu selapuqan, kire-kire mauq tebati. Pire de beli? Sekilo, tumpah-tumpah bait wah. Pire kepeng de naq etong, pire saq mauqne, pire saq belanjene, sekilo dengan anu ane 2 kilo. Ndeq jaq mauq keuntungan, justru jaq ne mauq rugi. Saking gopoh laguq tenang. Nah, maraq niki ibadah niki harus tegawe dengan tenang. Aden te mauq pahale. Kemudian saq kedue, napi keutamaan tengulu niki, aden te ndaq abot ngulu niki. Nah, jadi niki nasihat untuk diri tiang sendiri, aden te pacu ngulu, aden te ndaq, napi aran, ndeq harus tes pas te jaq sembahyang lima waktu doang te tengulu. Selain niki amun batal ngulu. Karena, oh, lueq pahale tengulu. Napi saq kedue, basen Deside Nabi dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, "Man tawaddoa," basen Deside Nabi, sai-sai ngulu, "fa ahsanal wudu," gune ngulu solah, bagus carane ngulu, sesuai maraq care tajah isiq Deside Nabi, solah, bagus. "Kharajat khatayahu min jasadihi." Sugul dose salaqne langan awakne. Niki, setiap tengulu, sugul. Berarti amun lueq dose ente setiap tengulu, sugul sekediq-sekediq. Nah. "Hatta takhruja min tahti azfarihi." Sampai-sampai basen Deside Nabi, dose salaq niki sugul langan jari jemari ente. Sai ndeq mele maraq niki, jari amun te mele teampuni dose, maka karang-karang tengulu, ndaq tabot-tabot, dakaq te napi aran, dakaq te masih ngulu, misalkan amun wah kering idap mele ngulu, ngulu silaq. Niki teparan tajdidul wudu, memperbaharui wudu. Mangkin misalkan tiang pelungguh senamian selesai langan pengajian, masih ngulu, laguq aden bau segeran, ngulu. Nah, tajdidul wudu niki silaq. Nah, jadi niatne napi? Niat ngulu. Nah, niat ngulu. Dendeq niat angkat hadas. Nah, mangkin tebahas, sengaq hadas te masih Ndeq naraq. Mangkin dibahas insyaallah. Bapak-bapak dan ibu-ibu tiang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tebahas mangkin napi maksud saq aran ngulu niki. Ape saq teparan ngulu niki? Tebahas napi penjelasan ulama tentang ngulu niki. Basen ulama saq teparan ngulu niki adalah ghaslu a'dha'in makhsusah. Saq teparan ngulu niki ite bisoq anggota badan tertentu. Jadi, ye araq anggota badan saq tebisoq. Jadi, ndaq tebisoq saq lain. Tebatasi side-side Nabi, misalkan wajah, ndaq kelebihan laun ime sampe siku, ndaq tesampe pundak misalkan, nai sampe kedua mata kaki, ndaq sampe empung. Nah, jari araq ghaslu a'dha'in makhsusah. Basen ulama, saq aran ngulu niki adalah pelungguh bisoq anggota saq sampun tetentuan isiq Deside Allah kance Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, biniyatin makhsusah. Saq kedue, niatne tertentu. Jadi, ndeq sembarang niatne. Ah, tengulu meh aden tebau dinginan, aden tebau segeran. Nah, niki basen ulama disebutkan oleh Imam Al-Husni dalam Kifayatul Akhyar atau Imam Al-Baijuri dalam Hasyiah Al-Baijuri. Amun te berniat ngulu, aden te telehan, adene bersih muen te, adene, ape ne, seger awak te, adene telang kotoran-kotoran leq imen te. Niat te ngulu adene telang kotoran, adene dingin, adene seger muen te, adene. Nah, niki basene ndeq sah ngulun te, ndeqne sah sembahyang kadu ngulu niki. Jadi, ape niatte? Insyaallah mangkin tebace. Kemudian, ngulu niki ala wajhin makhsusin, yaitu dengan cara-cara tertentu. Jari, saq tebisoq araq ketentuanne, niatne tertentu, kemudian carene pun tertentu. Nah, jari, misalkan, amun mue tebisoq, dendeq telap, dendeq teusap. Ime tebisoq, dendeq teusap. Amun bulu atau otak teusap. Jari niki, ya araq care-care saq sampun tejelasan isiq Deside Allah, Deside Nabi dan para ulama eleq kitab-kitabne. Niki saq teparan wudu. Nah, mangkin tebahas rukun-rukun wudu niki. Rukun wudu niki di dalam mazhab Imam Syafi'i niki araq enem rukun wudu. Nah, saq wajib tiang pelungguh gawe, amun ndeq lengkap saq enem niki. Misalkan lime gawene, saq keenem ndeq tegawe, ndeq sah ngulunte. Sengaq niki, rukun niki artine saq paling penting, saq paling inti. Ya, rukun niki ibaratne tiangne. Nah, jari harus araq. Adapun selain rukun niki, ye teparan sunnah-sunnah. Nah, sunnah-sunnah niki amun tegawe mauq tepahale, amun te ndeq gawe ndeq temuq pahale, ndeqne batal wudukte. Nah, laguq saq enem niki harus tegawe. Amun tegawe sekeleng, misalkan lime sekeleng, ndeqne sah. Harus tegawe saq enem-enemne. Nah, jari saq enem niki inti. Amun sunnah-sunnah niki, insyaallah pertemuan saq lain te tebahas napi. Contoh sunnah wudu ni. Amun dalam mazhab Imam Syafi'i, berkumur-kumur. Niki sunnah dalam mazhab Imam Syafi'i. Amun bahasa kita apa? Kemumuh. Atau bisoq edung. Ah, serut aiq jok edung. Niki sunnah dalam mazhab Imam Syafi'i. Dalam mazhab Imam Ahmad bin Hambal wajib. Nah, jari amun dalam mazhab Imam Syafi'i saq sunnah niki, amun tegawe selene lueq pahale. Amun te ndeq gawe, ndeq te bedose. Laguq wudukte tetep sempurna. Nah, saq perlu tiang pelungguh senamian perhatian niki adalah saq enem niki. Amun ndeq tegawe sekeq, maka wudukte ndeqne sah, imbasne sembahyangte ndeq sah. Napi saq pertame? Niat. Jari sendeqman tejaq ngulu niki perhatikan niat. Ndaq gopoh-gopoh pelai jok jeding lupaq niat, yang penting bisoq-bisoq pelai takut ne ketinggalan rekaat misalkan. Santai. Jari amun te misalkan paek jok masjid niki, tesuruq tejelap-jelap. Laguq bukan berarti tegopoh pelai. Nah, jadi al-musara'ah fil khairat, jelap-jelap berlomba-lomba dalam kebaikan niki bukan berarti te pelai. Gopoh-gopoh, santai, lekaq maraq saq biase. Walaupun, wah, komat nih, adeq komat, yang penting ya araq uzur te misalkan, ya tetep tesuguh lekaq. Telat teberuq karena ada tamu atau napi, tetep telekaq, ndaq te, oh, gopoh pelai. Nah, niki ndeqne teanjuran. Maraq sopoq cerite, araq sopoq sahabat. Jari niki Deside Nabi solat, araq sopoq sahabat gopoh carene. Karena Deside Nabi sampun rukuq, ie mulai rukuq langan tengaq ndeqman tame sop. Nah, jari tengaq ndeqman tame leq sap, mulai nerukuq pelai ndane gune rukuq leq, adine mauq serekaat kance Deside Nabi. Nah, selesai sembahyang niki Deside Nabi beketuan, "Sai saq baruq no?" Beketuan, "Sai saq baruq gopoh-gopoh niki?" Akhir ngaku sahabat tiang. Nah, "La ta'ud." Ndaq ulang malik, basen Deside Nabi, ndaq ulang. "Zadakallahu hirsan." Semoga Deside Allah romboq semanget de, basene. Ndeq tesiliq laguq ndaq ngulang, semoga Allah romboq semanget de, adine jari dengan pacu. Laguq ndaq ulang, jari amun te lalo jok masjid, adin te aruan, laguq amun te telat, ndaq te pelai. Adin kenaq care te ngulu, adin kenaq care te sembahyang. Misalkan gopoh-gopoh pelai, Allahu Akbar, lelah ngerembok. Akhirne ndeq husuq sembahyang. Jari adin te sembahyang ni dakaqne telat semendaq. Telat niki karena ada uzur. Jadi niat niki saq penting. Misalkan ngulu-ngulu, taek jok masjid, astaga, lupaq niat, berembe, tulak malik. Ndaq kene kan, yang penting wah basaq, ndeq, harus tulak. Sengaq napi? Niat niki ye penting, ye rukun daripada wudu. Nah, piran te berniat, dalam mazhab Imam Syafi'i, berniat niki taoqne adalah inda awwali juz'in minal wudu. Dalam mazhab Imam Syafi'i, taoq te niat niki adalah pertame kenyeken te jaq bisoq anggota pertame. Amun te ngulu napi saq pertame te bisoq? Mue, selain amun bekemomo niki sunnah. Atau bisoq ime sendeqman te ngulu niki sunnah. Nah, amun te mele jaq gaweq sunnah, berarti pas te jaq bisoq ime niki, ie te mulai berniat. Laguq misalkan mele te gaweq rukun doang, ndeq te mele gaweq saq sunnah-sunnah. Nah, berarti saat te jaq bisoq mue. Maraq basen Deside Allah leq ayat, "Faghsilu wujuhakum." Cuci atau basuh wajah te. Nah, ie taoq te. Nah, jari, kenyeken te jaq bisoq mue niki, ie taoq te berniat. Laguq amun te jaq bisoq ime, maka ie taoq te mulai berniat. Adin te mauq pahale sunnah. Laguq amun te ndeq mele gaweq sunnah, ya pas te jaq bisoq. Amun seandaine misal bisoqne mue juluq baruq berniat, berarti ndeqne tehitung, harusne ulang. Nah, niki terkait dengan niat. Amun berembe misalkan langan bali, langan te berniat. Dalam mazhab Imam Syafi'i, niki bukan dinamakan niat, tapi al-azm. Azm. Nah, jadi sekedar apa, iktikad, keinginan, laguq belum dikatakan niat. Jadi niat niki dalam mazhab Imam Syafi'i, nun tegawe ibadah no, ie taoq te mulai berniat. Misalkan niat salat, piran te mulai? Kenyeken te jaq mulai angkat takbir. Misalkan berniat dulu, Allahu Akbar. Nah, niki terkait dengan niat. Nah, amun te ndeq berniat, berarti ndeqne sah wudu te atau ndeqne sah. Sengaq napi? Sengaq niat niki adalah rukun wudu atau rukun ngulu. Kemudian, saq kedue terkait dengan niat. Terkait dengan niat saq kedue, Mbe taoqne niat niki? Pertame, selapuq ulama, berarti tanpa terkecuali empat mazhab. Kan mazhab eleq Islam niki kan yang diakui ada empat. Mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Jadi, mbe taoqne niat niki? Selapuq ulama sepakat niat niki di dalam hati. Niki kesepakatan ulama. Jari, amun te berniat di dalam hati, niki sudah cukup. Nah, niki saq pertame, kesepakatan ulama. Pembahasan saq kedue, kire-kire kanggo ndeq te melafatkan. Melafatkan niki ite, napi aran, ite sebut. Amun dalem angen niki misalkan jaq te lalo jok peken, ndeq te perlu. Tiang berniat jok peken, ndeq te perlu sebut. Nah, niki teparan langan angen, di dalam hati. Nah, mangkin berembe melafatkan niat. Melafatkan niat niki adalah menggerakkan lisan. Menggerakkan lisan, cukup ite doang dengah. Nah, yang penting tegerakkan lisan niki aran melafatkan. Nah, berembe hukumne dalam ibadah melafatkan niat? Nah, niki taoqne terjadi perbedaan para ulama. Nah, jumhur ulama, sebagaimana yang disebutkan oleh pengarang kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu, niki araq kitab 11 jilid, namanya Al-Fiqhu Al-Islami, 10 atau 11. Beliau Az-Zuhli hafizahullahu taala, beliau menyebutkan niat niki ada dua perbedaan ulama melafatkan. Saq pertame, pendapat jumhur, melafatkan niat niki adalah dianjurkan. Artine tesuruq. Liyusa'idul lisan ma fil qalb. Adene lisan te ni, mohon maaf, adene lisan te atau beweh te ni membantu ape saq araq eleq angen te, adene ie sugulan ape saq araq eleq angen te. Kemudian pendapat saq kedue niki mazhab Maliki, yaitu Imam Malik, pendapatnya memakruhkan. Jadi amun te sugulan suare, kene misalkan nawaitu fardal wudu suare, nah, niki menurut mazhab Maliki adalah makruh. Kemudian terkait dengan niat saq ketelu, bagaimana mengeraskan? Nah, perlu te bedean niki antara melafatkan niat kance mengeraskan niat, bede. Ndaq tepadean niki. Amun te melafatkan niat, misalkan, usalli fardas zuhri, laguq ite doang dengah, yang penting, napi aran, lisan niki, mohon maaf, beweh te niki, ye begerak. Nah, ye begerak. Laguq ite doang dengah. Amun te kene, amun te sugulan suare misalkan, usalli fardhu, ni dengah, ni dengah leq mudi, dengah leq julu, dengah imam sampai. Nah, niki mengeraskan suara niki, ulama seluruhnya sepakat ndeqne kanggo. Sengaq napi? Mengganggu. Usalli fardhu. Ite saq sembahyang jari payu, ite jari imam payu, lupaq jarine. Nah, niki saq ndeqne tekanggoang, saq mengeraskan. Laguq amun melafatkan, usalli fardhu, ite doang dengah, ndeqne perlu dengah siq. Nah, niki terjadi khilaf. Jumhur, mayoritas ulama kanggoan. Adene bantu ape saq araq leq dalem angen. Jadi, amun ite berniat, ndaq, ite selapuq dengan, badaq te ite pade sembahyang zuhur, usalli fardhu zuhri. Oh, ni sembahyang zuhur. Selapuqne jari tao ite sembahyang zuhur, padahal ite pade cukup ite dengah. Niki terkait dengan niat. Kemudian dalam wudu niki, ape niate? Misalkan melen te ngulu, ape niate ngulu? Nah, jari basen ulama, niat ngulu niki pilih antara sekeq langan saq telu. Kanggo ente niat adene angkat hadas te, misalkan, mohon maaf, karena sampun buang air angin, buang air kecil, buang air besar. Nah, niate adente mengangkat hadas. Maraq amun bahasa Arab, Nawaitu fardal wudu li raf'il hadathi lillahi ta'ala. Laguq ndeq tao bahasa Arab misalkan, mohon maaf, bapak-bapak atau ibu-ibu sampun anu kira-kira ndeq hafal misalkan, niatan tiang ngulu angkat hadas lillahi ta'ala, selesai. De berajah mangkin dengan usia ndeq wah sekolah, terus ndeq tao bace, teajah. Tiang doang ajah, papuq tiang laeq dan sebut witir doang seminggu ndeq witri-witri doang ndeq nini. Jadi witir. Nah, maraq niki karena usia yang sudah tua. Jadi ajah. Nah, pokok yang penting berniat, ndaq ndeq berniat. Jadi niat untuk mengangkat hadas. Saq kedue, amun tepilih, saq kedue, teberniat ngulu untuk dibolehkan sholat. Oh, adene tegak kanggo gawe sembahyang. Saq ketelu adalah, nah, baun te ndeq sebut saq li raf'il hadas, baun tekene ndeq istibahatus sholat, aden tekanggoan sholat, baun tekene, misalkan, jaq tengulu, zakat nawaitu fardal wudu lillahi ta'ala. Tiang niat fardu wudu lillahi ta'ala. Jadi niat ngulu lillahi ta'ala secara umum. Nah, niki. Nah, telu saq telu baruq niki, mbe-mbe tepilih silaq bau. Kecuali niki untuk dengan sehat. Nah, untuk dengan saq sakit, untuk dengan saq sakit, misalkan maraq mbe, kan araq dengan saq teuji oleh Deside Allah, girang netes. Peneqne netes terus. Apakah karena penyakit netes niki bun ndeq sembahyang? Tetep wajib sembahyang. Atau dengan nine misalkan istihadah, darah istihadah sebulan, nah, araq sebulan kadang atau sampai 2 bulan. Nah, niki leq salah satu guru leq TK, niki sebulan tetep. Nah, sugul. Apakah ndeqne napi aran ndeqne jaq sembahyang? Ndeq, tetep. Nah, jadi 15 haid, 15 masa haid yang paling panjang niki adalah 15. Nah, berarti 15 ndeq sembahyang, 15 jelo tetep nesugul darah, niki teparan darah istihadah, wajib tesembahyang, wajib tepuase. Nah, berembe entan laguq ie sugul-sugul, pas sembahyang sugul. Nah, maraq kondisi maraq niki, saq sugul netes-netes peneqne, atau sugul daraqne. Niki ndeq napaq haid, darah istihadah, atau dengan saq sugul angin. Sekediq-kediq amun anu, sugul entutne, ndeqne betahan, sugul-sugul lah. Nah, maraq niki ape niatne? Apakah berniat, oh, tiang ngulu angkat hadas? Laguq tetep sugul entutne, sugul peneqne. Dendeq niat maraq niki base para ulama, Ibnu Hajar, kemudian Imam Ar-Ramli, kemudian Syekhul Islam Zakaria Al-Ansari, Al-Khatib Al-Baghdadi, niki ndaq teberniat maraq niki. Terus, teniat napi? Teniat istibahatus shalah. Teberniat aden tetebeng. Napi? Tebolehan, tekanggoan sembahyang. Amun tekene, tiang berniat ngulu adene terangkat hadas. Laguq daraq tetep sugul. Nah, laguq pas tejaq sembahyang niki harus kadu pembalut. Kemudian saq girang sugul netes-netes peneq niki harus kadu napi, adene ndaq kene jok pakean atau jaq kene jok empong. Adene terbatas eleq tempat niki doang. Nah, iye. Jadi cukup niatne adene tekanggoan sembahyang. Nah, mangkin maraq tiang pelungguh senamian niki. Ndeqmane batal, masih wudu, laguq mele ngulu. Mangkin napi niate, apakah pade niate maraq te saq ngulu maraq biase? Nawaitu fardal wudu li raf'il hadas. Jaq angkat hadas, laguq hadasne ndeq naraq, apanya jaq angkat? Nah, basen ulama disebutkan oleh para ulama, dari amun te tiang pelungguh saq sampun araq wudune, masih wudu te melen tengulu malik, maka basene cukup teniat wudu lillahi ta'ala. Dendeq kene tiang ngulu angkat hadas, hadas te masih. Basen ulama, oh, tiang jaq ngulu aden tiang tekanggoan sembahyang. Ladaq ndeq de ngulu doang masih kanggo de sembahyang. Bahasanya cukup berniat wudu secara mutlak. Nah, tiang berniat wudu lillahi ta'ala. Jadi niki rukun wudu saq pertama. Niki tiang baitan tiang pelungguh senamian langan kitab Safinatun Najah. Kitab Safinatun Najah niki ya kodeq. Nah, laguq saq tiang tegel niki aranne Mutiara Makkiyah. Nah, niki aran dengan toaq niki Mutiara Makkiyah. Jadi Mutiara dari Makkiyah. Nama dengan toaq niki rahimahullahu taala. Semoga apa yang tiang sampaikan, tiang pelungguh fahami, amun araq diman faham, insyaallah eleq pertemuan saq lain. Sengaq sampun Isa, coba tesimpen jemaq, insyaallah teketuanan.